mwachimwemwe ndi nsangala yafikanso programu ija ya Sacred Vocals. Kumbukirani kuti ndi programu ija imene timakupatsani nyimbo zosiyanasiyana zoyimbidwa ndi anyamata. Pambali pa nyimbo zimenezo timamvetseranso mutu umene timakhala tukambirana nthawi ndi nthawi, kukumbutsana, kuchenjezana, komanso kulangizana ndi kuphunzitsana zoyenera kuti tidziwe m'masiku ano otsiriza pamene tikukhala moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Ndakonda kuti muli pamenepo kutsatira programu imeneyi ya Sacred Vocals. Mwapadera ndiyamikire kuti mmakhala pamenepo nthawi ndi nthawi kutsatira programu imeneyi. Ndiye leronso tabwera ndi ndandanda wa nyimbo zosiyanasiyana zimene timvetsere mbali nayi tikuwunikira moyo wathu ndi kuunguzaunguza kuti kodi moyo wathu tikuchita nawo motani. Ine dzina langa ndi Luciano Lion, ndikupempheni kuti tikhale limodzi pamene tikuyamba programu yathu ya tsiku lero ya Sacred Vocals. Tiyambe ndi kuyimba kuchokera kwa gulu lotchedwa Ngwenya Future Adventist Men, nyimbo imene akuti Fanizo. Nyimbo imene ndi yatsopano yangujambulidwa masabata awiri apitawo. Ndi nyimbo yone akuti muli uthenga ofunikira kukamba za mwana wolowelera amene anapempha chuma kwa makolo ake ndipo chumacho anachisakaza. Tatiyeni timve kuti mu nyimbo imene tiphunziremo zotani mu tsiku la lero pamene tikuyamba programu yathu. Fanizo, fanizo, fanizo la mwana otaika. Fanizo, fanizo, fanizo la mwana otaika. Fanizo la mwana otaika, osochera olowelera pakomola makolo na panduka nankaziko la kutali. Fanizo, fanizo la mwana otaika. Fanizo, fanizo la mwana otaika. Zitavuta mwanayo anakanisa sobwelera kwao, makolo ake namlandira nampera ng'ombe oneneba. Anamvekanso mwinjiro kusonyeza kumlandira. Zitamvuta mwanayo anakanisa sobwelera kwao, makolo ake namlandira nampera ng'ombe oneneba. Anamvekanso mwinjiro kusonyeza kumlandira. Fanizo la mwana otaika. Fanizo la mwana otaika. Fanizo lake la mpamvu la mwana otaika. Fanizo la mwana otaika. Tikachimwatimadza kwa Yesu, Yehova makululuka, sawerenganso machimo. Fanizo ili la mpamvu. Tikachimwatimadza kwa Yesu, Yehova makululuka, sawerenganso machimo. Fanizo ili la mpamvu. Tikachimwatimadza kwa Yesu, Yehova makululuka, sawerenganso machimo. Fanizo ili la mpamvu. Fanizo la mwana otaika. Nyimbo yabwino kwambiri, nyimbo yoyimbidwa mwapamwamba kwambiri kuchokera kwa gulu lotchedwa Ngwenya Future Adventist Men mu mzinda omwe uno wa Lilongwe. Anyamata kuchokera ku Area 24 SDA Church. Anyamata amene akuyesetsa kwambiri
pojambula nyimbo zatsopano komanso kupereka uthenga osiyanasiyana mu nyimbo zawo. Akuimba bwino kwambiri, tikhoza kuonanso ngakhale majambulidwe iyayi ajambula mwapamwamba kuonetsetsa kuti nyimbo zauzimu zisamangokhala kuti zangojambulidwa mwachisawawa iyayi, koma zijambulidwanso moyenerera kuti uthengawo ufikire anthu miyandamiyanda. Tikupitirira ndi programu yathu ya Sacred Vocals, ndimene nafotokozera kuti mpulogalamu yathu sitimangomvera nyimbo ndi kuonera iyayi, koma pambali penanso timadalitsika ndi zokambirana zosiyanasiyana zimene timakhala nazo. Lero ndakubweretsani mutu umene tikhazikikepo kwambiri, ndiwo mutu onena kuti kukhala otumikira. Mundikhulupirira ife achinyamata tinayo ntchito ena kuti tilalikire uthenga pamene Yesu Khristu abwera posachedwa. Ndiye tioneko mfundo zosiyanasiyana zimene zikutipanga qualify kapena kuti kutiyenereza ife achinyamata kukhala anthu otumikira. Koma apo bwanji tipitenso kumayimbidwe pamene ndakubweretsani kuimba kwina kuchokera kwa gulu lotchedwa Catholic University Future Adventist Men, nyimbo imene akuti Talapa. Kuimba kwabwino kuchokera kwa gulu lotchedwa Catholic University Future Adventist Men, nyimbo imene akuti Talapa, akutichenjeza kunena kuti tatiyeni tilape. Nde mpulogalamu yathu ya tsiku la lero tikamba zonena kuti tikuyenera kukhala anthu otumikira. Nanga tingatumikire bwanji? Tingakhale bwanji anthu amene tingatumikire? Zimene zikutiyenereza ife kukhala anthu otumikira ndi ziti? Tifuna tipite m'buku lopatulika tipezamo nthawi imene Yesu Khristu amene amatumikira anthu osiyanasiyana, amatumikira mbali nayi nkumachita ntchito zosiyanasiyana. Pambali pa ntchito zimenezo zimene amachita pa dziko lapansi zimakopa chidwi cha anthu amene amamutsatira kunena kuti aya amukhulupirire kuti Yesu Khristu uyu akukamba zoona, chifukwa Yesu Khristu ndi amene amayamba iye mwini kukhala tikhoza kunena kuti servant kapena kuti otumikira, kapolo. Ndizofunika kwambiri kuti pamene ife tikutumikira anthu ena, ife eni tidziyamba ndife kuonetsera chitsanzo chonena kuti anthu ena amene akutitsatira mbuyo mwathu adziona kuti iye ndithu amene akutitsogolerawa akuchita zinthu zoyenera ndipo zimene akutilondolerazi ndi zoona zenizeni. Imene ndi mfundo yoyamba imene munthu otumikira akuyenera kukhala nayo, ndipo munthu otumikira wina aliyense akuyenera kukhala chitsanzo chabwino, ndipo akuyenera kukhala iye kapolo wa anthu ena kunena kuti anthu enawo atengerepo chitsanzo. Tipitenso kumayimbidwe, ndakubweretsani kuimba kwina kuchokera kwa Euphrates Music Ministry, nyimbo imene akuti Muyeseni. Kuchimwa samvera bwino, akapanda tukusuta sagona tulo, akapanda tuchigololo samvera bwino. Koma tumalepera myeseni Yesu. Ino bandeka naye sakusita. Koma tumalepera myeseni Yesu. Ino yabanuka
Nyimbo yabwino kwambiri yochokera kwa gulu lotchedwa Euphrates, nyimbo imene akuti muyeseni. Akukamba kuti ayi tayesa zinthu zosiyanasiyana zimene zina mwa izo sitinapezepo phindu lililonse. Tapeza kuti ayi ndithu sitinapeze chipambano mu zimene tayesazo, ndi akuti ayi tamuyesani Yesu Khristu pa mavuto osiyanasiyana amene mukumana nawo, kuti ayi adzagonjetsa mavuto onsewo. Tikupitirira ndi zokambirana zathu mtsiku la lero pamene takhazika kwambiri pa nkhani yokhudza kukhala otumikira, kapena kuti servant of God, kapena kuti minister amene akuyenera atumikire anthu osiyanasiyana kuti amutsate mbuye wathu Yesu Khristu. Ndi poyamba paja taonapo mfundo yokhudza kukhala servant amene ndi kapolo. Mfundo yachiwiri imene ikutiyenereza kukhala ife anthu otumikira ndiko kukhala anthu odzichepetsa. Mundikhulupirira anthu amene amakhala odzichepetsa ndi anthu amenenso anthu ambiri amawakonda. Pamene tikutumikira uthenga osiyanasiyana tikuyenera kukhala anthu odzichepetsa ngati mene Yesu Khristu analili. Musaiwale buku lopatulika limationetsera kuti Yesu Khristu anali ndi kena kalikonse pamene anali kumwamba, koma chifukwa cha zochimwa zathu anasiya ulemerero ndi kudzichepetsa ndi kubwera pansi pano ndikuti atifere ndi cholinga choti inu ndine tiomboledwe ku zoyipa zathu. Imeneyo ndi mfundo inanso imene Yesu Khristu anaonetsa kudzichepetsa. Ngati ife anthu amene tikutumikira achinyamata tisamatengere kuti tili ndi maphunziro otani kaya tili ndi zochitika zotani zosiyanasiyana. Pambali pa zimenezozo tikuyenera kuti tidzichepetse kunena kuti anthu amene tikuwatumikira akamve chimene ife tikulankhula. Imeneyonso ndiye mfundo ina imene tingatsatire achinyamata pamene tikutumikira Mulungu wathu okhala kumwamba. Tipite ku nyimbo, takuitananinso ni kuimba kwina kuchokera kwa gulu lotchedwa BCA Future Adventist Men, nyimbo imene akuti Noah. Noah anasema chombo kuti anthu alowe. Noah analalikira anthu anamuseka. Noah anasema chombo kuti anthu alowe. Noah analalikira anthu anamuseka. Noah jawapinga anthu vekere ha ha. Noah ujawapenga anthu anamuseka. Noah ujawapenga anthu vekere ha ha. Noah ujawapenga anthu anamuseka. Mazina sefukira anthu onse namira. Mvula janayamba wa mazina sefukira anthu onse namira. Akristu walero tisaumise mtima, tikanyoza uthengawu tizaonongekadi. Akristu walero tisaumise mtima, tikanyoza uthenga ife tizaonongekadi. Anthu osazalira amayo maine tanyozesa uthenga. Titaonongekadi. Anthu osazalira amayo
maine tanyozesa utenga tatitela titaonongekadi antu osazalira amayo maine tanyozesa utenga titaonongekadi kuimba kwabwino kuchokera kwa BCA Future Adventist Men, nyimbo imene akuti Noah. Noah anali mmodzi mwa anthu amene amatumikira ntchito zosiyanasiyana ndi amene anasema ngalawa uja. Noah amene anagwira ntchito yotamandika kwambiri kulalikira uthenga koma anthu sanamumvere iyayi. Noah anali munthu amene amadzipereka pa ntchito yake. Ndetu kuphunziranso kunena kuti mfundo inanso imene tingatsatire ngati ife anthu amene tikutumikira Mulungu wathu okhala kumwamba ndiko kugwira ntchito modzipereka posatengera kuti tili ndi zochitika zotani kapena tili ndi mabize otani. Anthu ambiri masiku ano kumazipatsa bize malo motumikira Mulungu wathu okhala kumwamba, tili bize takangalika kusaka chuma ndi zina zotero zonena kuti ndi zaulemerero wa dziko lapansi. Ndakufotokoza kunena kuti yayi Noah adali mtumiki amene anali odzipereka, amadzipereka ndithu ku ntchito ya Mulungu wathu okhala kumwamba. Kudzipereka kuti kuli magawo osiyanasiyana, tikhoza kudzipereka kudzera mu chuma chathu, mu mphamvu zathu, mu nzeru zathu ndi zina zonse zimene tikhoza kuchita kunena kuti ntchito ya Mulungu ipite patsogolo. Ndiye ife anyamata timakhala ndi kudziyang'anira pansi kumanena kuti sindingakwanitse izi chifukwa ndilibe zodziyenereza. Iya ndithu tili ndi mphamvu komanso thanzi pamenepo zonena kuti tikhoza kugwira ntchito ya Mulungu wathu okhala kumwamba nkupita patsogolo. Tipite patsogolo, ndakubweretsaninso ni kuimba kwina kumene tiyitsirize nako mpulogalamu yathu ya tsiku la lero. Kuimba kumene kuchokera kwa gulu la Kabula Gospel Project, nyimbo imene akuti kulibe usiku. Nyimbo imeneyi ndi imene itimalizirenso pulogalamu yathu ya tsiku la lero ya Sacred Vocals. Ndakondwera kuti munali pamenepo kutsatira pulogalamu iyi. Timathokoza nthawi ndi nthawi kuti simutopa, mumakhala pamenepo kugwiritsa ntchito ma resources anu osiyanasiyana kutitsatira kunena kuti uthenga umene tikupatsana pano upite patsogolo, ufalikire ponseponse. Ndithokoze kwambiri pa kamera pamene panali Chisomo Ng'ombe amene amaonetsetsa kuti akujambula zonsezi, amene amaonetsetsa kuti akutipanga direct zinthu zosiyanasiyana amene ndi Kenan Savala. Kufikiranso sabata yamawa pamene tizabwereso ndi programu yangati yomwe ya Sacred Vocals. Ndikupempheni kuti musasiye kutitsatira pano. Ine dzina langa ndi Luciano Lion, mwakoma nonse. Sekolah kuunika kulimsinda uko ewosu zachoterwa kulibe usiku. Sekolah kuunika kulimsinda uko ewosu zachoterwa kulibe